Nyob zoo na, hnub no peb rov qab los noj txiv dua na. Peb noj txiv ua ke na, no tsis txiv, tsis kua txob qab tshaj plaws. Pom lub teb noj noj los ces hnub no peb ho rov qab los noj dua. Noj txiv qaum. No yog lawv cov txiv nkaus taw no sab peb noj tas kuv tas tsis nkhaus li. Tib pab zoo nraug xwb. Ob tug no tau npoj niam lawm ob tug no na. Nej xav tham ces hu tuaj, kuv mam li qhia nej ho kuv tau muaj thiab. Muaj ib tug me nyuam xwb na. Peb tus hluas no nrog sab plaws li. Kuv zoo nraug dua na. Txhob sib txeeb na. Tso lam xwb na. Noj nrog peb noj na, nej nrog peb noj tsis los tab sis mas saib peb noj na. Qab tshaj plaws. Tus no hu ua Tub Hlau na. Tub Hlau, tau tus tsis tau poj niam tiag. Kuv hu Tsim Nuj na. Tus tom no hu ua Tsim Nuj no na. Pom lawv muab, tom no muab Tsim, lawv muab Tsim Nuj na. Kuv lub npe hu Tub Hlau no. Kuv niam kuv txiv kuv cov dab laug kuv cov yawm txiv muab kuv hu Tub Hlau no. Muaj me tub. Kuv yog Ntxoov na. Kuv lub npe los hu yog Tsav Hlau no. Kuv xav npe los tau poj niam xav npe los ntej. Yog Tsav Hlau. Nej tau pom peb pab txiv. Twb tsis pom li, tsis pom li. Poob ke thiab ntuj. Poob kiag lawm ces muab nws noj kiag rau saib os. Cas yuav mus qab luaj li, peb tas kuv txob los. Kuv tsoom nraug me ntsis ces tias nej cov muam cov phauj sawv daws leej twg xav tham kuv no los tham na, kuv los kuv tau. Kuv tus xov tooj yog, peb hais lus Hmoob tsis meej rau ces peb hais lus Nyab Laj xwb, kuv tus xov tooj yog 0878325372 na. Nej xav tham nws ces hu tau na, tus no mas, tus no mas hais tias yog tias nej xav ntsib los hu nws tau, vim tias nws zoo nraug ib kheev tham tshaj plaws. Tej tus tau nws mas tsis tu siab qhov. Hais lus Nyab Laj mình tự hào mình đẹp trai mà. Wb ces wb hluas nkauj ntau lawm, wb tseg lawm zog wb mam tham na, txhob mas tham wb na. Leej twg xav saib kuv cov duab zoo nraug nyob rau fev, kuv lub fev hu ua Đơn Phương Anh Lau na, leej twg txawj ntawv Nyab Laj kav tsij sau nrhiav na. Kuv cov duab mas zoo nraug tshaj plaws. Hnub no noj txiv thiab tso xov nrhiav hluas nkauj tus tub no, kho siab nws yuav dai tuag na. Nim no rau khau twb tsis rau tom khwm li lawm thiab, nyuaj siab tshaj plaws. Dej los tsis da, hniav los tsis txhuam li thiab na. Tsis muaj hluas nkauj li tsis txhuam li. Tsis da tsis txhuam tiag na. No peb movie peb noj me me xwb na. Qhov cov movie no. Noj ntau nqos tsis los thiab. Liab ploog. Ua li diav mas. Ua li ntsim tau ncauj tas li tias. Muab los tshais noj ntxiv. Muab ob peb lub tom qab tshais na. Tag nrho li. Peb noj heev ntau, lawv tsis pub peb noj ces noj tas los no xwb ces ntshe yuav sib ntsib li no. Kuv tab noj ntau no qab tso nej saib lawm. Peb mam sib ntsib rau fab lwm tiam na. Nej cov phooj ywg leej twg nyiam kuv, xav tham kuv, xav yuav kuv ua me nyuam txiv, kav tsij nrhiav kuv. Tsis yuav yawm txiv, yuav me nyuam txiv no. Qab tiag. Ub, tam saib mus saib los koj zoo nraug tiag li os. Tes zoo nraug li. Npam los tsis zoo tshaj. Muab mus tso ntawm no ua ke, cov phooj ywg lawv nej bình luận na, nej comment tuaj tes zoo nraug dua na. Tub Hlau, kuv lub npe hu Tub Hlau no, nej bình luận Tub Hlau zoo nraug dua. Comment tuaj. Thaum twg yog tias nej nov qab nws lub npe ces nej nco txog tej nyuag hlau ua teb, lawv muab thob quav npua tej. Kuv niam kuv txiv xa kuv nquag ua noj haus. Ces muab kuv ho me tub hlau no. Tab sis mas tus tub hlau no tsis yog cov hlau ntxuag ntxuag teb, yog cov tub hlau uas kaus kaus quav npua nyob nram teb nkaus npua, txhob txhob dab npua pub npua. Nws yog yam ntawd xwb. Ho cov ua teb nim no tsis muab teb ua, lawv tsuag tsuag nroj lawm, cov hlau nim no tsis los ua teb na. Peb ua no ho txawv lawm. 2021, 2022 ces peb ua no ua haus txawv na. Peb cov Hmoob Nyab Laj no ua no haus txawv lawm. Qab tiag yom. Ntawm peb noj txiv qab tag plaws. Xav noj los lwm zaus wb noj dua rau, noj dua lwm yam txiv rau. Noj li txiv taub ntoo, txiv lwm tsib, txiv lwm tsib tau siav. Ib ob hnub siav no mas yuav noj txiv lwm tsib nej saib na. Tom ntej no nej tos saib na. Dab tsi no yom? Tej hnub wb noj kab nab rau nej saib na. Noj kab nab coj los kib. Tej hnub noj txiv lwm paj nej saib na. Yog tias nej xav saib no ces bình luận los yog bình luận pom no ces comment tuaj dhau qab kuv mam muab tus xov tooj nyob Facebook rau nej. Tab sis mas saib zoo li uas peb cov niag txiv neej tso xov ces hluas nkauj tsis nrhiav li na. Tsuas muaj hluas nkauj tso xov txiv neej thiaj nrhiav xwb na. Ib tug ntxhais mas lam yog ob lub mis yeej tsis loj tsawv mas los nrog saib kawg li. Twb nws liab qab kiag, peb cov rog no, mis loj los nrog hluas nkauj tsis saib li. Tus no lam zoo no mis loj tshaj plaws na. Sib ntsib no xwb tej hnub mam li noj dua lwm yam rau nej saib. Tej hnub ho noj kab nab tej los noj kab nyuj tej. Tos nej saib na, rau daim no xwb txhob xav li cas na.